mayibe yi-house of prayer. Nguronta wasesaphukanduku. Ngenye imini ngeze nize nizoyiblessa le ndawo. Ebantwana i-anointing elapha ekhaya kulaa ronta ndala washiya igqibile. So bantu balelali sanuyithatha kancinci le nto elapha ekhaya. Abangcwele asizihamba izanizolifta elikhaya. Kodwa I wish niyazi into ekutata ngoba zange yifeyo kwafaye. Tata ubhubhele lali yabona nje kuze istars mama ubezojeza yonke le lali badibanisa ngemon devotions na late same thing le ntente ifike ngela xesha akhamba iqonda ba yilanto ibenzwa ngutata before istars yokunidibanisa nasi ndiyenzile. Anisaphandu mna Gcobani PG Madikiza noma kungenzeka ntoni emveni kwakaloku nje akukho nto ndinetyala ngakuni. Ndicela uze amanzi ndihlambe. Before ndihlambe ubukumkani ukaSawule ndithe wakurenovator wafaka uDavide wanoNathan kuzawulawula ngolwahlobo lukaDavide noNathan ngo-2024. Ndithi ngo-2024 kuzawulawula ngolwahlobo lukaDavide noNathan. uDavide umele the government of South Africa. uNathan stands for the United Church of South Africa, so that ulawulo lwaseMzantsi Afrika kulawule both politicians equally nebandla zibalance, so that kungabi khonto eza kwenziwa iqumbise uThixo kwakhona, ukuze ingaphinde ibekho ingqumbo eSouth Africa njengale kwawudinga kuphathe urhulumente we-politicians together with the United Church. Ngokugqibela kuzoya kwinto eright kakade bekumele uba imibutho elizweni ayikho mininzi kangaka. Kumele umbutho ube mnye ne-opposition party ibenye or two. Yenye yento ezokwenzeka emveni koba uThixo ephethe akuzibakho parties ezininzi, because ubuninzi beparty yilaa nto yenziwa yi-colonialism, dividing people into pieces and groups. So i-colonial settlement or system sizoyidestroya. In other words, sobe si-decolonize abantu. Xa sithi ngunyaka we-transformation, ngunyaka we-decolonialization, kuzobe kudecolonizwa i-mindset. Abantu bakuthi into ebenza banje bakolonizwa ingqondo. Ngoku emveni kwale nkqubo zawubuya ingqondo ebezikoloniziwe zibe transformed uchube nje uMzantsi Afrika. Idiphu ndiyayazi. Yashwa zelalini wena bayithishi bethi befana noyiglay ezohlanga umposti. Ukwasezingaleni Nkosi yami ngifake khona yakhona. Hayi boxola abantu kusekhaya. Dishi yasekhaya le minani. Dishi yasekhaya le ndiyazidla ngayo. Ijaki yasekhaya le. Khona yo glass yasekhaya le jaki. South Africa, South Africa, oh, is our presence.
sicelo asivale namhlanje. Konze umhlaba izaba ngomso uxolo. Akuchom nokusho uThixo. South Africa. South Africa. Ukugqibela uThixo sasibonga ngoba sinene nansi umuntu uThixo manje ngixele kwakhona lento izokwenzeka inegama lento izokwenzeka inegama igama layo kuthiwa i-dual system of governance. Igama layo i-dual system of governance. Why ingu-dual? Akusaphathanga urhulumente yedwa, kuphethwe urhulumente noThixo. I-dual system of governance. Uthi uThixo mandiphinde ndithi bangake abantu bandive kakubi bacinga kunombutho endiwu-organizelayo. Bangake bandive kakubi abantu as if kune-Christian political party endifune party. Ndithi kuni andiyazi party ezawuphatha kwazi uThixo. Andimazi umuntu ozophatha kwazi uThixo. Into andixelele yona yile yoba umuntu ozophatha woba ngupresident owoyika yena qha. Uba wabayiphi iparty ayifuna Madikiza andixelelwanga so that ingacinga uba yi-ANC ndilwa yona. Andilwe ANC, ndingugavana, an apostle. Eligama lithi apostle lithi governor. Umuntu oyi-apostle unikwe igunya nguThixo ukulungisa ibandla xa lithenxa alibeke ku-straight position. Unikwe igunya umpostile xa urhulumente engenzi yona amkhole into order. Namhlanje ndixelela why ndibold kanje. I am an apostle. I am a governor. Urhulumente kumele ndingamnyonyobeli xa engenzi yona ngoku kaThixo. Ndimbethe ngathi ulapha. Andimele kumele ndimhloniphe upresident wam ngokuthobela amagunya xa esenza kakuhle qha. Ningabe nitolika iBhayibhile wrong. Ayithi iBhayibhile makuthokelwe abasemagunyeni naxa besifaka kwisatanism. Ngiyandiva? Kumela basemagunyeni sibathobele xa besenza ubulungisa qha. Which means uba nabanye bami iBhayibhile ngokuthobela basemagunyeni noba sebekhonza i-Illuminati, noba sebekhonza umchasi Kristu, noba urhulumente seyi-satanic, nothi hayi kuba usiphethe Satan ayikho loo. Urhulumente xa engasakhonzi ngandlela umkile uThixo. There is no honor about it. If I am an apostle, I have to call him into order.
Gama lalo rhulumente ozayo i-dual system of governance. Apho kuzawuphatha i-politician. Bazalwana, mamelani, akekho umKrestu owazi lento ongaphathi ilizwe. Esazi lento. Xa uphatha ilizwe, kune-external and foreign affairs. Uzoscrutinizwa i-Europe, scrutinizwe i-America. Kuthiwa siqonda uba he can be a candidate for presidency engazi kwa i-ethics ze-politics. Umuntu ozosiphatha must be a politician, well grounded, well informed, but a God-fearing man. Kange ndithi a Christian. Ndinamiskodwa kange ndithi kuzawuphatha i-Christian. Ndithe whoever ozawuphatha will be a God-fearing president. Ngani miskoti uthi ndithe umuntu uzophatha wamaKrestu. Akusho ukuthi kutsho wena. Ndithi mna andazi party ezophatha, andifuna ukuyazi. Andazi mntu ozophatha, but no more upresident aphume kwi-kingdom of darkness anymore in South Africa. Zoyihlaba lezandla loo nto ngoku ndithi soze siphinde siphathwe eMzantsi Afrika yi-president ehlobene ne-Illuminati. Kusho uThixo abazalo Illuminati shemes Aram uma Illuminati. I-Illuminati ngabantu bawe-system ka-Antichrist. Yes, listen. Apho yonke imali iphethwe khona. Apho yonke imali, be it emculweni, be it ku-sport, you mention into enemali phakathi, xa ilanda phayizansi iphuma kwi-Illuminati. That is why ithi iBhayibhile ingangenkankulu ukuba isitheni kufakuba inkama ingene nteni kumthunzi wenaliti. Why? Umoya ohamba nemali yanamhlanje ukwenza nomfuno uThixo, kuba imali yanamhlanje ifukanywe ngumoya we-Illuminati, umoya kamchasi Kristu, umoya ka-Antichrist, umoya kaSatan. Andithi imali kaSatan, imali yekaThixo, but isiphatho asikho kubukumkani bukaThixo. Then nemali ehlambulukileyo ayisekho, imali idliwe ngumoya we-Illuminati kamchasi Kristu qha. Then uThixo ulungisa lo order ngale dual system of governance. Ndithi igama mna ndathi i-theo-democratic rule. Theo-democratic rule. Ithini? uTheo nguNathan, udemocracy nguDavid, udemocracy ngupresident necabinet yakhe. uTheo lebandla Nathan. uNathan jonga in South Africa kuzalalwa kanje, kuzokwehla umoya kumprofeti athetha uThixo ebandleni, athi yithi ndithi kurhulumente. Then upresident ozoba esoyika uThixo enze ngokwezwi lomprofeti likhulu ilizwe. Jongan, andithi umprofeti yoba ndim, niyaliva?
mna ndisetyenziswe for the pioneering phase. Ayizuhlala indim but ngam kovuswa abaprofeti abaninzi uThixo azawuthetha ngabo ukuphakamisa ilizwe loMzantsi Afrika back to God. Cela sizonhlamba mama umane mambuyisa wena dadewethu lo umele ekhaya ndihlambe namhlanje bebukela abantu ngelithi noba kungenzeka ntoni emveni kwalentente ya sesaphukanduku Thixo ndibulaleke ngokwaneleyo ayikho endingayenzanga zibhawunsile kuma radio station amade studio akafika umsasazi kanti umsasazi amgqothile kuba kuzeni andizomgama because izawuhamba laa nto bangcwele ndiyabethwa kama radio stations about 5 ake ayenze follow up yale nto yam and sure kuthe phakathi because ayikho isepa engena antichrist. Once as prophet ndizenzo kakuhle FM qhawuliyana Z5 andiyabali ama-comparable nto enizaziyo. I won't mention names because ndimanyelwe but ndibethiwe because ayikho indaba efama in the lifted ndingumntu weredio throughout ilento ngumntu weredio but ndibhawunse kuzo zonke ndengama kwezi ke ezisemakhaya apho kumele baye bayithatha njengomntu walapha benza nto asona uThixo umaneja wami kaloku le nto uyithetha kuthatha ingathi xhothisa ndiba understand abantwana isystem ivalile isystem ibophile ndithethe inyaniso ningathoma ndiyaxoka ndihluphekile mna ndingahlutshwa yimali ndihlupheka ngomyalezo endufastele 40 days ndingadli abantu abetya irayisi nemingqusho kuma makashabe yiwani umntana ondibona ngenjani kulafuna ayilobona ndihamba nabo isho abantu umuntu wandibona apha nanjani kula 40 days umuntu owayibonile phakamani thethani bantwana bam siyahamba namhlanje uphelile ungenawa wethu ungenawa mzimba kunzima nje bubuxoki le nto bandenda fasta 40 days for this prophet bubuxoki bantu abahamba nam hayi izani manje kanizovela come on bangcwele sometimes ingangathi ndiyazthethelela come mntana macingwane sivala ndifuna ukuhlamba izandla zam ngoku ndingqineni ndihambe nani ndingqineni ndihlambe izandla sam namhlanje phambi kwabazali bam so that uThixo kadada uThixo kamandla inkosi andibonelele. Ndiyabulisa egameni lenkosi Yesu. Ndinqina is-prophet. Hallelujah. Ndinqina is-prophet utata awatyhilelwa sona. Utata wokuqala indoda kaThixo futhi ungumprofeti akufananga ukuba simthandabuze kumprofeti wenene nowenyaniso ngokuba umprofeti umsebenzi wakhe ujila ingqondo kaThixo ebantwini. Amen. Umsebenzi wakhe ujila ingqondo kaThixo ebantwini kuba uThixo akazizeli ebantwini azojila ingqondo yakhe azojila ithando yakhe uba ngoku kufanele bakwenziwe ntoni
utata umprofeti otshila ingqondo kaThixo, otshila intando kaThixo, osumayela intando kaThixo. Amen. Ndiyamngqina mna, masimngqineni bathandekayo, masimngqineni and simsethe kwamoya. Hallelujah. Simkhangele kwamoya. Ufaste unalo thu umfaste umkhangele ba kubani nalo kumthili wentando kaThixo lo. Uthetha ingqondo kaThixo ngoba uThixo akanawuza emhlabeni kodwa uthumela umprofeti wakhe. Amen. Utata wayibhike elhlaza mhlaba wayifasta i40 days, wayemhlaza wathi wawa epulpitini, wawa epulpitini. Hallelujah. Siyabulela. Amen. Ngoba ngathi sithetha into enye, ezinto ezithethwa ngutata zizizo. Yani wayezile 40 days. Kamba ebandleni ayimthatha sasingathandi indlela awayebhike ngayo. Kokubi kuthi simsizela. But all along uthetha noThixo. Sakholelwa mhla ebuya nesiprofeto. And ezinto azithethayo sezibonakala, sizibona ezinye zazo. That is why silapha simlandela kungenxa sasabona thina ngamehlo wethu engatyi kukubi thina sonwabile yena ngonwabanga wayede isixelethi bantwana bam akungeni ukutya nditya nje kuba ndingumuntu kodwa andiva even taste yokutya andikwazi ukutya ukuba yintoni ndingatya njani kunje elizweni. So kwakukubi kakhulu. That is why sisilapha. So samukuthi nani ke kholelwani zezinto azithethayo. Amen. Amen. Mama kawuthetha sizohlamba sisonto esifukuza. Amen. Wayefika umntana ehouse of prayer andikhumbule aboshwa kwakunini kodwa 2017 bathetha ngalezinto futhi eyayibamba ndabamba lento yecorona ngoba wayithe 2020 ibali iminyaka yenzeka sathi nansi lethetha ukuthi Nkosi Sasa mama uqala mangwa this is that zakho is too spiritual. Phambi kwabantu belale yam nambo omzala umaja nabakhulu abami obunkosi nathi zimbali intanga zami obude phula bekhona umbulelo kwa mshwashe that's my sizala ngonyaka we1 no the ball and kulelalo nakubrati umunene wami uba ngaba kunento enindazi ngayo erongo ngengikhomanisa kangaka lempilo ndiyiphile phambi kwenu ndingangqinwa ngabanelwane bami emthatha andithanga ndakumka eSaphukanduku ndafika pha ndanisimilo and ndiyamcela uThixo njengoba ndinje kuni naxa sendibekele ndawo andisa because khona pho ndiyakhona andincede uThixo ndihlale ndimlogcobani ofika nako Innis ndincokole mna sendihambe kwangu ngomsomnye ndikhwele iplane ya andixoxe anisambi ngebhasi naxa ndihamba indazi phezulu ndiyaflya but xa ndifika apha ekhaya ndilow. Why? Andifuna uThixo wami ingengathi nguThixo ofunyanwa ngabathile ingakuba bendihamba nabo kuze bayibone bayiChristianity iyaphilwa bandibonile sisala sonke iwayeske umzala befihle brand pha kuba nomalo kaba uwethu utala wena sibandiyasela mali mabeke into pha thuma bekhaya siyodla nomalo babe singawuba bakubhalisa lapha singasibonisa abantu basela
Can't sell now what is selling now. Better with it. Come now, the Makai. Because kulapho befana ba dinenhloni zokuthetha ngeGodpad kodwa kulapho ndifuna nibone khona ba xa uhamba noThixo icharacter yakho elalini yakho ngibonakala la ndizawuhlanja ngoku nama ndigobe because ke ufuna ndithobekile kuThixo lamanzi abonisa ba inhlungu yami yeminyaka ndithatha intwenye ngebandla ndingafumani support. I won't mention kodwa indawo yasemthathu Thixo incede hlungisiwe mthatha. Some of the pastors, I won't mention their names, zindihlungisiwe kuliwa kuhlekiswa ziprofeto ngamadoda athi anoThixo kuhlekiswa ziprofeto esinoban uThixo hayi andihleli mna bandihlungisile some of the pastors namthatha cha nothetha bangobani. I won't mention the names but ndivile pain leso prophet ndisekhaya namhlanje ndihlamba izandla zami uThixo whatever afuna ukuyenza let his will be done. It's not about you. Andihlambi ndikhalala ilali yami. Why ndilapha? Ndizovala isiprofeto. Ekudala ndicenga urhulumente, ndicenga ilizwe, ndicenga ibandla andaphulaphula. Let God do his will ngeSouth Africa. Let God do his will ngebandla okaMadikiza umntwana ebenako ukukwenza njengomuntu onyama negazi namhlanje ndithi kwanele. Yes, let God speak.
Sa uThixo uthetha. Nelungise ukubhala uzawutolika umoyingcwele. Nelungise ukubhala uzawutolika umoyingcwele. Ngizinzisa ubukumkani bami. Kubali. Ubukumkani bami uThixo. Uyawule emhlabeni. Kuba lixesha lokuba ubukumkani bami ndinguThixo bulawule emhlabeni. Lixesha lokuba ndimise ubukumkani ndijabalalise ubukumkani basemhlabeni. Lixesha lokuba ndimise obam ubukumkani ndinguThixo ndishabalalise ubukumkani basemhlabeni. Ndihlile ndinguThixo. Ndehlile ndinguThixo. Uhlangulo lwam. Ndizise uhlangulo lwam. Zokuhlangula ihlabathi. Ndizokuhlangula ihlabathi. Kuqondeni nekuqiqe endikwenzayo. Kuqondeni nekuqiqe endikwenzayo ndinguThixo. Ihloneleni intetho yam. Ihloneleni intetho yam. Niwagcine amasiko am. Kuba lo mkhombe endiwuvulileyo uyavalwa ngoku. Kuba lo mkhombe endiwuvulileyo uyavalwa. Lumkelani ke ukuba xa ndiwuvalayo umkhombe uvaleleke wena ngaphandle. Ichansi yam yokugqibela le. Endivulela yona. Ukuba uliphosile eli ithuba uza kuvaleleka ngaphandle. Ukuba uliphosile eli ithuba uza kuvaleleka ngaphandle. Ngenani ke bantwana bam kuba ndinenzele inceba. Ningadlali ngalo elithuba. Ningayiphosi le nceba. Ningadlali ngalo eli ithuba. Ningayiphosi le nceba. Kuba ndizokunihlangula kunye nezindlu zenu. Kuba ndizonihlangula kunye nezindlu zenu. Thank you, Jesus. Rabakopa shika. Parababakasha. Riba bababakasha. Paparika pasha. Rabakopa. Riba parasha. Ibakasha. Rabakosha. Mama. Yeah.
bantu basesaphukanduku hleze anismkhenanga ethetha uthixo. You know why ndingavala intente? Ngeke ndivale uthixo esathetha ngohlobo. Ndisho nje sixakekile. Kumele siyivala namhlanje intente. Basibona kaniyeke ukuba lukhuni ingqondo. Uba ngaba le nto aniva ndinosize ngenzala yenu. uThixo uhamba ngenyawo, uThixo uze ehamba ngenyawo. Yeyiphenye indlela angathetha ngayo uThixo. Ubani yamkelani ubukumkani bami uvumeni ulawule vumani ninilawule vumani ninenzise vumani ubukumkani oba uniphathe ngoba bona phakathi. Cela umuntu ongasenzoza. Ungahlali. Bazalwana uzofunda. Bazalwana kuzawufa umuntu. Ndicela umuntu ekasindiswa zapha. Andithethi ngetawe ngoku. Ndithetha uba noYesu. Bana bam asihamba. Sikwazi basihamba kumhlaba. Basibethe uThixo. Ngeke ndiphumle ukuthi ucela mama nimthathe kodwa bama ashas nimbeke pastoreni kakuhle nje. Ndithishe ngale boat ngeke ndikwazi ukumka ndingathishanga ngeboat. Kuyaxaka baba ngicela uThixo akafuni sihambe kodwa masikhulule uThixo siyamcela kodwa singashikwa nto. Simcela ngawo uThixo singashikwa nto afuna siyithethe kuni ngoba singabuya sesibuya kakubi uba singava inhliziyo zethu simke ngoku. Cela ngixolele zenu nonke. Cela wonke umuntu nje bangcona nasixhoma kube manje masiyaguquka sonke nami ndinani andikho ngcono oku kwami akhonde ebhede lapha kum phanye bani nganakwazi uzamkelisa njengoba ndisenza kona athi umuntu uthi Nkosi Yesu ndikuvile ukuthetha kwakho noba bendilukhuni kodwa namhlanje uvakele uba wena Thixo ufuna bakho ubukumkani udiniwe kukuzenzisa kwethu ufuna ukwenza wena Thixo ngathi ndiyanikela ngomzimba wami wesono umzimba ondisokolisayo umzimba onokoyisakala Thixo ngawami amandla ndiyoyisakala ndiyanikela thatha uqobo lwami wenze yonke imisebenzi yakho elungileyo ngami usuka namhlanje
ndenze isidalwa esitsha ndizale ngokutsha ubukumkani bobumnyama buligubungele ihlabathi kodwa Thixo ndizilahlela kuwe ndizinikela kuwe ndenze umntwana wakho undiqiqise izinto zakho ndisisohlukulela ndiyoyiseka ndiyoyiswa yinyama yam yinkanuko yenyama yam nenkanuko yamehlo wam noqhankqalazo lobubomi kodwa wena Thixo unako ukundoyisela zonke challenges ezilwa nenhlambululo nobungcwele endikudingayo moya ingcwele qalisa ngoku sebenza mna undityhilele imfihlelo zakho egameni lenkosi Yesu namhlanje ndiyakwamkela Yesu ndiyakuvuma uyinkosi yami ungumsindisi wami namhlanje ndingumntwana kaThixo ndisindisiwe ngesisidalwa esitsha ndixolelwe izono ndihlangulwe kule nkqubo kaThixo mna nabasekhaya mna nekhaya lam mandibe ngosindileyo zonke izinto ebezibambekile ngekhaya lam mazikhululeke ngokusindiswa kwam namhlanje inkosi Thixo ngale nceba bendingayifanele ndiyabulela kona phakade amen Thixo andazi uba Thixo umuntu onjengam ungadumenzele na Thixo incebe engaka kokwabo Thixo wami apha zalwa khona umenzela inceba enje Thixo yini tata ndiyabulela tata andiyideserve Thixo lenceba andiyideserve Thixo wami inceba enje baba ndiyabulela elalini yam Thixo ukuziphila ngolhlobo ukuthetha Thixo wami ngokungafihli izingale ndlela uzuko lonke Thixo wami ndiyathoba mna phakama kwakhona njengoThixo ungagqibeli Thixo ukundisebenzisa kuba ndiselalini baba ndinikela ngam ndinikela Thixo ngam thatha uqobo lwam Thixo zonke iduties zakho ongathixo ungazenzelwa ngumuntu emhlabeni ngelixesha ndicela ukuzenziswa nguwe Thixo wena Thixo uthathe all my duties let us exchange duties ukuze wena uglorifywe ngam bawundiyabulela kuba sewundivile nangale ndimbane Thixo lenyambalala ndithi Nkosi mzali wami bless amakhaya wabo bless izinto zabo khawula iziqalekiso Thixo namhlanje zomatshonisa khawula zonke iziqalekiso zamatyala khawula bonke ububi obubalandelayo bemimoya yobukumkani bobumnyama satanic spirits antichrist spirits evil powers ngomlilo Thixo numeka njengenkosi wadibanisa imphungutye wanumeka umlilo mababe zimphungutye zakho Thixo bambe nalo mlilo
bukaThixo kuba naso azizenzi zibanjwe ngumoya ka-Antichrist. Have mercy, my Lord, in Jesus' name, amen. Bangcwele namhlanje uThixo bese basiyavala inkonzo yomhlaba mase sipostpone for tomorrow, please. Uxolweni bangcwele ayindimi befuna ngiqongothe namhlanje siprofeto mase sinike lakhe inkosi nisikelele kwabo banento abangayinikelayo. Umuntu ongenanto angazibone offended asizelanga mali sele bakuthetha uThixo lonto ngayiphansi.